Lwakulelu tshipanda tshietu tshia kueyemena Mukalenga udisangisha Bana ba Nzambi, moyo wenu. Mbombu ni mbombu ya bantu mioyo imitula Nzambi Twakupetana kabidi bua kutendelela lelu. Muluma mwiva Tshikondo tshiatshia pakaya Mosa ku mukuna Diulu kunzuluka ne wewe wakamueka Tshikondo etshi utuleja mpala wa Masiya Yesu walua mpindieu. Nzambi Tatu Yesu walua mpindieu. Nzambi wanyi, Nzambi wanyi weyo Yesu walua Muni ngubikila mubi munakala ngubikila Nzambi wanyi Yesu walua Mulombu yanyi Nzambi kala ikusamina kwa kumoyano Yesu walua Uli muka buli mukwata bya munda Nzambi wanyi Uli musambi wa bakeyi musambi wa bachoka Nzambi Yesu Mwanganyi wanyi kunga yakikale kinguliro wa Nzambi wa mwemwe Bana ba Nzambi, moyo wenu ngasa ne ditalala bia kudi Tatu Nzambi bikale ne bonso buenu badi batuteleja mu matengu a mala bonso anayi mu dina dia Kristo Mukelenge wetu, amen. Diani ndi muambi Kapumbu, muambi wa mishonyi ya APSM ya kale idi babikila lelu Presbyterian mu Canada. Nunku lelu wa matuku 26 utudi tutendelela kabidi muakulu wetu wa Tshiluba bu mutuakamana kudifila. Sengelela bonso nudifile ne misuka ne mioyo yenu yonso kudi Mukalenge mu tshikondo etshi, kabuyi nansha bua kula kunudi nuikalangana, kadi bualu bua nyuma udi umue udi ututeka mu muaba umue. Tshiakabidi nengamba ne, ngasa ne ditalala bia kudi Tatu Nzambi bikale nenu mu dina dia Yesu, amen. Katuena ne mamanyisha a bungi, tumene mu miaba yonso tutekangana kamuena mupanga malu, netulombele badi babedi, netulombele badi mu nzubu ya lufu, badi bafuishe nangananga, netulombele kabidi ditunga dietu ne mukalenge wetu mu malu makole adi upite ditunga dietu dia Congo. E Ntshikondo tshitudi tutamba kulomba Nzambi bikole bua ne, kakuena makole a pa buloba adi matambe makole bukole bua Nzambi nansha. Nunku katuyi tuya mutantshi mule, bu mundi ngamba anu misangu yonso bua nutamba kuibanya mayisha anyi bindidimbia kudi bantu bakuabo, bua ne bena biamu badi mua kumona ne bulelela bantu mbasue kulonda Diyi dia Nzambi mu muakulu eu. udi muakulu wetu wa Tshiluba mene, udi utusangisha tuetu bantu bonso mu Kasai, udi umue muakulu wa mu miakulu inayi ya mu Congo kumbusha muakulu wa Mfalansa. Nunku bua bualu ebu netuimbe musambu wa bantu bonso, musambu wa bantu bonso. Mutudi tuamba bualu bukua bungi musu kuamba bua ne misambu tudi tuambula amu yoyi eyo misambu kua bantu amu tuakuyimba kadi tuakutamba kusengelela bantu bua ne panudi ne misambu nudi mua kututumina tuetu bua ne misambu ka tudi mua tuyimbisha bualu bua tututumbisha Nzambi popamue misambu mimba bimpe nansha idi mimba ne ne bisanji nututumine nakamana kuamba nomba yanyi idi isatu tshijengu isambombo tshitema isatu tshijengu isatu ibidi itanu ibidi panudi nutuma ku WhatsApp ndi mpeta misambu ayi ndi muakala ngimbisha bualu kudi bana betu bakuabu badi benza nanku tuasikidilayi nunku netuimbe musambu wa bantu bonso bu mutuakuamba. Tudi tusakidila tungimbi tua Chorale munene wa Kinshasa tuakenza misambu bu nunku idi itukuasha ku bikondo bionso. Nansha katuyi ne tshia kunupa, tudi amu tuelana meji kunudi. Eyo, tuakumvua kuimba kuetu kua musambu bonso tuakuimba popamue. Katataka tulombayi Nzambi bua kumvua kubala kua mukanda wa Nzambi, nyuma ikala munkatshi muetu mu malu onso. Tulombayi. Tatu Nzambi Mukalenge wetu, Mufuki wa diulu ne buloba, Tatu wa Mukalenge wetu Yesu Kristo ne Tatu wetu kabidi. Tuasakidila bua udi utupesha tshikondo tshiakane ne tshimpe mene tshia tuetu kukutendelela ne kukubikila mene dia lelu wa matuku 26 wa ngondo eu wa tshitema. Dikubikila dietu mbua ne nyuma webe atulombola, nyuma atuyishe, akangule mitshima ya bantu bebe bua bumvue diyi diebe. Mu dina dia Kristo Mukalenge wetu tukulomba ne ditekemena dionso nunku. Amen. Bana ba Nzambi, netutete kubala mukanda wa Nzambi mu mukanda wa Exode chapitre 23. Nunku pashishe netubalaka mukanda muibidi chapitre 23 mvese 10. Nunku netubala kabidi mukanda wa Matayo chapitre 26 mvese 3 too ne kudi tshitema. Tutubala mu mukanda wa Exode chapitre 23 mvese 10, tutubala mu dina dia Kristo. Badi bamba ne, Kanuitabuji tshintu tshia mbueshelu, bualu bua tshintu tshia mbueshelu tshidi tshifofomesha muntu udi ne mesu matabale, tshidi tshikudimuna meyi a muntu muakane. Ndi ngambulula, kanuitabuji tshintu tshia mbuejelu, bualu bua tshintu tshia mbuejelu tshidi tshifofomesha me, tshifofomesha muntu udi ne mesu matabale, tshidi tshikudimuna meyi a muntu muakane. Edi ndi dia Nzambi. Amen. Tuya mu mukanda wa Matayo. Matayo 28 mvese 3 too ne kudi tshitema badi bamba ne, Mutshima wa Yudasa udi unyingalala tshianana. Pashishe mutshima wa Yudasa mumutungudi wakatamba kunyingalala pakamonaye ne, bakumupisha wakapingana ne bitupa bia mpalata 30 kudi bakuidi banene ne kudi bakulu. Wakamba ne, Nakuenza bibi bualu bua nakutungila muntu tshitungu udi kayi ne bualu. Kadi bobo bakamuambila ne, Ebu mbualu buebe, ebu mbualu buetu anyi? Bualu buebe. Wakimansha wakimansha bitupa bia mpalata panshi mu ntempelo, wakumuka biandi, wakaya, wakadiowa. Bakuidi banene bakangata bitupa bia mpalata, bakamba ne, Kuteka bintu ebi mu tshibutshilu tshia Nzambi kudi kushipa mukenji bualu bua bidi mushinga wa mashi. Bakasangisha di diabo, bakasumba n'abi muaba wakadi wa mufumbi wa bifuadi bualu bua kujikapo bantu ba bende. Ebu mbualu budibo babikila muaba au ne, Muaba wa Mashi too ne katataka. Nunku bakashikisha diyi diakambabo kudi muprofete Yelemiya ne, Bakangata bitupa bia mpalata 30. muakatuabo mushinga wandi, bu mushinga wandi wakatuabo kudi Bena Isalele. Bakamutunguila ne mpalata 30. Edi ndi dia Nzambi. Amen. Nous allons aussi lire dans le livre, dans, en français, dans le livre d'Exode, chapitre 23, verset, verset 8. Je lis dans le nom du Seigneur. Tu ne recevras point de présent, car le présent aveugle ceux qui ont les yeux ouverts et corrompent les paroles des justes. Tu ne recevras point de présent, car le présent aveugle ceux qui ont les yeux ouverts et corrompent les paroles des justes. C'est la parole du Seigneur. Nous allons dans l'évangile selon Matthieu, chapitre 27, verset 3 jusqu'à 9. Nous lisons au nom du Seigneur. Alors Judas, qui l'avait livré, voyant qu'il était condamné, se repentit et rapporta les 30 pièces d'argent aux principaux sacrificateurs et aux anciens, en disant, Je péchais en livrant le sang innocent. Ils ils répondirent que, que nous importe, cela te regarde. Judas jeta les pièces d'argent dans le temple, se retira et alla se, se pendre. Les principaux sacrificateurs les ramassèrent et dirent, il n'est pas permis de les mettre dans les trésors sacrés, puisque c'est le prix du sang. Et après en avoir délibéré, ils achetèrent avec cet argent les champs du, du potier pour la sépulture des étrangers. C'est pourquoi ce champ a été appelé champ du sang jusqu'à ce jour. Alors s'accomplit ce qui avait été annoncé par Jérémie, le prophète. Ils ont pris les 30 pièces d'argent, la valeur de celui qui a été estimé, qu'on a estimé de la part des enfants d'Israël. C'est la parole du Seigneur. Bana ba Nzambi, tuakumvua kubala kua mukanda wa Nzambi ne tumvua musambu wa pa buawu. Musambu wa pa buawu muimba kudi muanetu wa bakaji Annie Mikobi uvuluka tatu Tshiamo Valere wakadi musalayi kale, nunku waku sukuimba musambu bua kuvuluka, nunku wakutuma musambu kundi bu mundi ndomba bantu bana badi ne misambu badi anu mua kutuma. Nunku nakusuba nutumbishe musambu eu popamue muanetu Annie Mikobi udi muikala biende mu diaspora bu tuetu bakuabu. Nunku netuteleje musambu au udi wamba bua ne udi ne kantu munda, umbusha kantu munda muebe. Kantu munda kadi kakupumbisha bua kumanya wakakufuka. Umusha kantu munda kadi kakupumbisha mu njila wa disanka. Udi ne kantu munda umbusha kantu munda Bantu badi ne tuntu kadi munda. Tuntu tua bungi, kantu kakupumbisha. munda kapumbisha muntu wa Nzambi. Aleluya. Aleluya, bulelela, udi ne kantu, kantu munda mua moyo webe. Bantu ba bungi badi ne tuntu munda muabu. Tatu muena mupongo ne mamu muena mupongo, nulekele mupongo wenu. Bua dituku dia lufu, tshilumbu tshidiku tshia kumonangana ne Nzambi. Tatu udi ne kantu munda, mamu umusha kantu munda, kadi kakupumbisha. Aleluya, mbulelela, udi ne kantu, kantu munda mua moyo webe. Mukelenge Davidi wakenza bualu bubi, wakashipesha disalayi, wakakuma mutshima kudi mukashi wandi, wakenza bualu bubi. Davidi udi ne kantu munda, Davidi umusha kantu munda, kadi kakupumbisha. Aleluya, bulelela, udi ne kantu, kantu munda mua moyo webe. Pamana kakasanka bualu bua Modekai wakadi ku tshibi tshia mfumu, wakatuma diyi ne, Netshimonyi Modekai anu meme nkayanyi. Pamana udi ne kantu munda. Umbusha kantu munda kadi kakupumbisha. Aleluya, mbulelela, udi ne kantu, kantu munda mua moyo webe. Udi boka tu munda. Tambula kantu munda kadi kakupumbisha. Aleluya, bulelela, udi mua kantu, kantu munda, munda mu moyo webi. Tudi tusakidila mamuana kudi wikalangana mu tshikondo etshi bua musambu wende muimpe wa kutuvuluijayi Tatu Tshiamu Valere. Nunku bana betu, tuakumvua musambu udi wamba bua ne muntu udi ne kantu munda umbushe kantu, bualu bua kantu kadi munda mua mutshima kadi katupumbisha malu a bungi. Bualu bua kantu kadi mu mutshima nkatudi basue kuakula lelu eu. Bana ba Nzambi, Di dia lelu nakusungula misangu ya bungi nakuamba ne, Ndi ntamba kulonda malu adi apita mu ditunga dietu dia Congo, ne pa kumona tshikena kumona tshia mukalenge tshitudi tubikila bua ne vision wa chef de l'etat, tshikena kumona tshiende bulongolodi budi mulongolola mushindu wa kulombola ditunga. Mu amue malu nakuelangana meji ne biakadi bimpe, malu a bungi adi muikala balongolola mushindu wa kulomba ditunga nakuamba ne alu au kaena malu adi afuma patupu nansha to ne mu mukanda wa Nzambi badi bamba. Mu amue malu au ki bualu kayi lelu eu ndi ngakula pa bualu budibu babikila bualu bua kukosa kua mishiku. Nakumvua Mukalenge wetu mu dimona diende wakuakula bualu budi babikila bua ne, Naluangana butuku ne munya bua lutte contre la corruption. Naluangana mvita anu bua dikosa dia mishiku, bualu bua dikosa dia mishiku. didi dinyanga ditunga. Kakuena ditunga didi mua kudiunda pikala dikosa dia mishiku diuwula tente mu bitupa bionso. Dikosa dia mishiku anyi mudi bamba bena français la corruption c'est user de son influence en l'échange d'argent ou d'autres faveurs. La Bible dit clairement que la corruption est péché. Dikosa dia mishiku nkukeba mushindu wa kusongakaja muntu mu kumupesha kua dipa dia dia mbuejelu bua kumusumba mu meji andi. Nunku dikosa dia mishiku didi bubi. Mukanda wa Nzambi udi wamba se, etshi tshidi bubi, mpekatu, bu mu tshiluba tshikuabu mene kabidi. Muntu yonso udi ukosa mukuabu mishiku anyi eu udibu bakosa mishiku, numanye bua ne, mbubi, mpekatu. Tudi tumona mu ditunga dietu dia Kongo misangu ya bungi tshiakula bu tshilela. Nunku tshidi bamanye ne mbubi anyi mpekatu anu padibu bamona bua ne eh, muntu kampanda wa kuenda masandi, muntu kampanda wa kuya kuiba, muntu kampanda wa kuenza bualu kansanga nunku anyi wa kukuatshika maluvu, ki malu manene adi bantu batamba kutabalela. Kadi bapua muoyi bua ne mukanda wa Nzambi udi wamba ne, dikosa dia mishiku didi mpekatu mu mikenji ya Nzambi. Tuanji kubalula kabidi mu nshapita 23 mu mvese wende wa muanda mukulu. Nzambi udi wambila Mose, udi umuambila ne, Kanuitabuji tshintu tshia mbuejelu, bualu bua tshintu tshia mbuejelu tshidi tshifofomasha muntu udi ne mesu matabale, tshidi tshikudimuna meyi a muntu muakane. Nudi bamanye bimpe malu atudi batamba kumona. Muntu wa nsongo udibu bangata ne mushinga diba didibu bamupesha tshintu tshia mbuejelu, kadi padi bualu bulua kumueneka kena kabidi ne bukole bua kukosa bualu abu anyi kulumbuluisha bualu abu ne bulumbuludi bujalame, bualu bua bakumana kufofomesha mesu ende ne dikosa dia mishiku. Ki bualu kayi tuakumona mfumu wa ditunga dia Congo wamba bua ne lutte contre la corruption. Bantu badi bajinga bua ne ditunga dia Congo ditantamane. Kadi ditunga dia Congo ne ditantamane mushindu kayi bikala dikosa dia mishiku didiku? Bikala dikosa dia mishiku didiku. Mukenji wa Nzambi mupesha Mose bua bena Isalele udi ukandika dikosa dia mishiku. Nintamba kabidi kuamba mu muakulu wa Mfaransa bualu bualu ebu ndi musue bana ba bungi batamba kubumvua. La loi de Dieu donne à Moïse, donnée à Moïse pour le peuple d'Israël interdit les pots de vin, car les cadeaux aveuglent ceux qui ont les yeux ouverts et pervertissent les paroles de juste. Exode 23, verset 8. Cette loi est répétée en Deutéronome 16, 19. Tu ne porteras aucune atteinte au droit, tu ne feras pas preuve de partialité et tu n'accepteras pas de pot de vin, car ils aveuglent les yeux des sages et corrompent les paroles de justes. Bantu ba Nzambi katuena mua kuitabuja bintu bia mbuejelu, bualu bua bintu bia mbuejelu bidi bikale bifofomesha mesu a bantu bajalame anyi banjuji. Nenumone misangu ya bungi nansha padi malu amueneka kuetu, nansha padi baye ku bilumbuludi. Pakadi balumbuluishi bamane kubakosa mishiku, bangate bintu bia mbuejelu, kabatshiena balua kabidi ne bulumbuludi bujalame. Eyi ki idi mvita ya mukalenga wa ditunga Felix Tshisekedi uluangana butuku ne munya wamba bua se, bua ditunga dia Congo kuyi kumpala, bidi bikengela bualu bua kukosa kua mishiku bufue munda mua Congo bujike. La loi va encore plus loin dans les cas de corruption impliquant la mort d'un innocent. Tudi tumona misangu ya bungi nansha kabidi bantu badi kabayi ne bualu bashipibue anu bualu bua kukosa kua mishiku. Tudi tumona bualu budi bupita muaba muetu mu Kongo bakuakula bualu bua Tshibeyi ne bakuabu bakushipibua anu bualu bua dikosa dia mishiku. Un juge qui accepte un pot de vin pour condamner à mort un innocent est aussi coupable qu'un tueur à gage. Bikala mulumbulushi udi witabuja dikosa dia mishiku, amanye biende ne yeye kabidi udi mushipi. Bualu bua Nzambi wakumuteka bua yeye alumbulule ne kulumbulula kujalame. Bu mushi ditunga dia Kongo diamba bua ne etat de droit bulumbuludi bujalame, kadi bikala balumbuluji badi bikala bangata dikosa dia mishiku bamanye kabidi ne parfois bansantu badi kabayi ne bualu bobu kabidi badi bashipa. Ki meme Kapumbu udi wamba mukanda wa Nzambi udi wamba mu Deuteronoma chapitre 25 verse 25. Cette loi contre la corruption a été violée à deux reprises avec des conséquences désastreuses. Les deux hommes qui ont témoigné contre Naboth, Premier Roi chapitre 21 4 à 16 bua aba baka bantu bakangata buntemu bua bualu bua Nabota kayi ne bualu bakeba anu bua kumushipesha muaba wa kulakabu mashi a Nabote ne balakapu kabidi mashi ebe anu bua dikosa dia mishiku. Bana betu, tshiena anukuata mutantshi mule, nakusua mukumanyishe bua ne bualu ebu budi bubi ku mesu kua Mukalenge. Kadi ningamba bualu bukuabu budi butamba bubi kabidi. Mukanda wa Nzambi udi wamba, nakusua kuamba lelu, ningamba mu tshitupa tshia Mfulansa misangu ya bungi bua bantu bamanye bua ne malu a mbuejelu kena mimpe. Le plus pire exemple de corruption dans la Bible sont les 30 pièces d'argent que Judas a reçues pour trahir le Seigneur Jésus. Bua dikosa dia mishiku to ne muyidi wandi muyidi wa Mukalenge wetu Yesu Kristo udi babikila ne Yuda Yudasa anu bua mutshima ne lukuka lua biuma wakupana Mukalenge wetu Yesu Kristo ku ndenalio 30. À la suite de quoi il a été arrêté et crucifié, ke bualu kayi Mukalenge wakakuatshibua. Judas lui-même a fini par prendre conscience qu'il avait péché. Yuda nkayende Yudas waka mutshima wende wakamona nakuenzela Nzambi bibi. Kadi bua kutonda ne kulekela wakaya bua kudishipa. Tudi tumona ba bungi mu Kongo lelu, ba bungi badi bashipesha bantu mu mishindu ya bungi bualu bua mbuejelu. Netutangile nansha mu ekelezia lelu. Tudi tumona nansha bidi bipita munkatshi bua kusungula anu mukalenge tshianana udi mua kulombola seni to ne bambi ba Nzambi bualu bua bakubuela mu malu a mbuejelu. Lelu matapuluka adi mu ekelezia anu bualu bua malu a mbuejelu. Bantu basua kuikala ne mianzu, bantu basua kuikala ne bukalenge bua kulombola bakuabu, kadi kabayi mua kuikala muinshi mua bakuabu. Mukanda wa Nzambi udi utuambila ne bualu bua mbuejelu to ne mukaji wa Shimishona wakapana Shimishona wakafila bukole buende anu bua mbuejelu. Nunku bituikale ne disanka dia kunyundisha ditunga dia Kongo, bana ba Nzambi butudi nabu mbua kulekela malu a mbuejelu ne dikosa dia mishiku. Tuakumona ku Kongo dikosa dia mishiku diakulua bu bualu bua tshia miumvu amu ne to, eh, to ne mubalongeshi uyaye bua kulongesha bana. Muana kena mumanye tshintu, kadi udi wangata anu nomba umupeshe ya bungi idi babikila bua ne mpue. Mbualu bua bakula ne bintu bia mbuejelu. Mulongeshi kena kabidi ne bukole bua kupangishisha muana bualu bua wakumana kudia bintu bia mbuejelu. Diyi edi lualu kutudi bua tshinyi? Nakuamba diyi edi mu tshikoso mbualu bua mukalenge wa ditunga mu malu ende adi mumona adi babikila ne vision wende okuamba ne lutte contre la corruption bituasa bua ditunga dia Congo kudiunda butudi nabu mbua kubenga malu a mbuejelu kuikala bulumbuludi bujala mbudi babikila ne etat de droit nunku diba ditunga ne ditantamana Tangilayi mushindu udi bantu ba bisamba bikuabu bilua kutudi mu buloba buetu, baye kuangata mabanji etu, bualu bua badi bakosa badi kumpala kua malu bintu bia mbuejelu. Tumanye ne, kuangata bintu bia mbuejelu kudi bubi ku mesu kua Mukalenge, bualu bua Nzambi eu udi mukenji wakapeshaye Mose. Nunku bana ba Nzambi, Bituepuka ku bualu ebu, tumanye ne tuikale ne disanka nansha mu nzubu yetu, nansha mu midimu yetu. Bituepuka ku malu a mbuejelu, tudi tumona mu matunga atudi tuikala anu kunoku bena tshididi anyi batutubikila ba politicien. Kuena mua kuitabuja muntu ulualua ne ndi ne dipa dia pa buadi didi babikila bua ne c'est un cadeau kadi kikala kapita pa faranga tshinunu anyi 1000 dollars. Wewe muenze bualu bu nanku, wewe muikale muena tshididi, buudi nabu mbua kulekela mudimu dituku adi, mudi bena France bambe ne udi ne bua kudemissione. Kadi kuetu netutangile muntu muikale wenza mudimu udi bamufuta mfaranga lukama anyi 50 tshianana, kadi wasa nzubu minene, biuma abi bifuma kudi kunyi? Anu bua mbuejelu. Nunku tulu kuamba bua ne ditunga diya kumpala, mukelenge wa ditunga kena bualu kayi wakula bua kutulaye bualu bua social, ulualu kunupesha bualu bua social bikala nuenu kanuena basukumbuka mu malu a dikosa dia mishiku anyi? Nunku mukanda wa Nzambi udi wamba ne bonso batshidi mu malu bu nunku mulawu udi kudibu. Ka meme kapumbudi wamba bundi nabu mbua kuamba bu mudi muishi mbua ne tumanye muntu yonso witabuja bintu bia mbuejelu ku mesu kua Nzambi utshidi ne bubi bunudi nabu mbua kulekela ne kutonda watonda ne walekela nafuidibue luse. Aa meyi anakadi nawu bua kunuambila mu tshikoso. Ngasa wa Mukalenge anulombole, anuyishe bia bungi bindi mupanga meme mene mua kunuyisha. Mu dina dia Kristo Mukalenge wetu, amen. Tulombayi Nzambi. Tatu Nzambi Mukalenge wetu, tulualu kuudi, tuasakidila bualu bua udi utuyisha. Mu bikondo bionso tuakumona Mukalenge wakulua musue kulombola ditunga uluangana bikole bua ne malu a mbuejelu kaaikadiku bu mudi bamba bua ne dikosa dia mishiku. Embualu butuakumona mu mukanda udi buakula kabidi. Tuakusua bua kuvuluija bantu bebe bamanye bualu bu nunku, bikala bantu badi benza nunku kabena bana ba Nzambi, bualu bua kadiena disua dia Nzambi. Nunku utuyishe, utuepule ku malu bu nunku. Nunku upeshe Mukalenge wetu ne badi wenza nabu mudimu bukole bua ne bamone mua kulombola ditunga, ubepule ku bianza bia bena lukuna ne aba badi babelela meji mabi. Ikala Nzambi wabu. Tumulombele ne ditunga, ne ditunga dijima ne diku diende, nansha malu adi apitakana kuetu. Nzambi wetu mimene udi munda mua tshianza tshiebe. Tuasakidile Tatu, tulombele bambi ba Nzambi aba bonso badi babedi na bonso badi mu nzubu ya lufuila. Nzambi wetu ubasambe, bualu bua udi musambi mulelela. Itabuja dilomba dietu, Nzambi wetu, ne dibenesha dietu. Katataka kudiye udi mua kunulama bua nuenu kanulenduki, bua kuimana kumpala kua butumbi buandi ndisanka dinene kanuyi tshilema. Kudi Nzambi umuepele umuepele Musungidi wetu, bua Yesu Kilisto Mukelenge wetu, kuikala butumbi ne buneme ne bukokeshi ne bukole kumpala kua bikondo bionso ne katataka ne tshiendelele. Amen. Yehowa anulame, anusankishe. Yehowa anulame, anusankishe. Yehowa anulame, anusankishe. Tshiena ne kua kunyemena pananku bidia wewe Yepowa dibue dianyi Yepowa ngabu wanyi Nzambi O Nzambi Mutshima ukankinasha udi ne mukusambi ne mukulami muimpe palua malu makole o Nzambi Nzambi kuikule to o Nzambi Nzambi kundekedi to dibue dia.